Esta mujer llenó su estanque con peces de colores, pero nunca imaginó lo que harían sus gatos a continuación. Se sentaban junto al estanque todo el día, observando en silencio cómo nadaban los peces. Al ver esto, decidió construir algo especial. Empezó colocando troncos de madera en el suelo y construyendo una base sólida. Luego, añadió postes resistentes para sostenerla e incluso colocó unos colchones blandos y cómodos en el interior. Después, instaló paredes de cristal con pequeñas aberturas para que los gatos pudieran entrar y salir fácilmente. Finalmente, lo remató con un techo adecuado. A los gatos les encantó, pero no consiguieron ni un solo suscriptor.